Hello, sopi unaute ho, tuni nikhon jong thusim dang khat sei kit taute. Hiche thusim hi keima sut ahin, Nom alen lai ka ngai je, kiti thusim ngaikhom diu ahin, abul a kona chaina chan geiya lunglut tah a ngaikhom din kahin tem uve. Thusim jong sei pan taute. Jan khat lungmong sel a Bible kasim pet in ka phone ringtone ahung ging in, chun ken jong ka pick in ka houpi tai. Unknown number ahi jeh chun aja, "Hello, nang koi nahi ham? Chule ka koma ipi thu nasei nom ham?" tin ka dong tai. Chun amanun jong kamdam hiu hiu le kiphalam thim tah in eihin donbut in ka ja. "Hello, kei min Kim Rose ahi je, naboi lou pet hinam?" eihin tin, chun ken jong ka donbut in, "Henge, ka boi lou pet chu ahi nai, amonga ipi hitam?" ka tin ahile, "Na thusim sut ho kana sim jin," tin, "Hijeh a chu kei thusim jong nei sutpeh thei ding ham kati a kahin call nahi chu o," eitin, ken jong ka donbut in, "Kei sanga thusim sut them hibanga tama, kei pen tah neihin kinep pen, amonga mi thusim hi ka sut nom ji lou chu o," ka tin ahile ei donbut kit in, "Midang tam jongle ken vang nang kahin dei lhen e. Heu, amonga sum nalah ji em?" eitin, ken jong ka donbut in, "Ka lah ji vanga ka tam lah ji poi. Thusim khat a hi 1999 bou ka lah ji ahi," ka tin ka ga da ji. Chuin Kim Rose in jong ei donbut kit in ka ja, "Heu, atahtah nasei ham?" eitin, ken jong ka donbut in, "Kahin tot nahi bou ve. Na thusim chu hin sei jo, phat kanei teng hin sutpeh nange," ka tin. Chuin Kim Rose in ei donbut in, "Kei chun la atahtah nasei ham?" ka tin. "Heu, hin jih ing ting WhatsApp a joh hin thot tange. Sei tho jeng ding chu ka jachat thim e," atin, chuin ken jong ka donbut in, "Angai poi, na kamcheng in joh hin sei jo. Kei koma jachat na ding neo khat jong aum poi. Na jachat behseh le ol tah in kingaito in lang hin sei jeng o," ka tin, ahile aman jong ahinkho thusim chu ei seipeh tai. Athusim asei jouvin aja ka sei in, "Kim Rose, ana ngah lel hih o na. Ol tah a kahin sut lou le ken jong phat kanei ji poi," ka tin, ahile aman jong, "Henge, heu, akhoh poi," eitin. Phat chomkhat setpi ka kihoulim jou lhon in phone jong ka koi lhon tai. Thusim tampi sut ding aum nalai jeh in, hiche thusim jong hi achom lang in hin sei tange. Kim Rose hinkho thusim chu hiti hi ahi. Kim Rose le Sasang hi akilungset lhon in akingai lheh lhon e. Kim Rose te hi inchenna lama mi genthei te ahiuvin, Sasang te hi mi banglom a mi hausa ahilou vang un, akham kham in akipo thei thou un ahi. Amani kilungset chu Sasang chun lejon ahin hetdoh lhon phat in, Sasang ji dingin Kim Rose chu adeipeh lhon tapoi. Hijeh chun Sasang koma asei lhon in, "Kim Rose toh nakingai ahile kikhenpi jeng tan. Ajeh chu nang mi upa nahin, hetna neilou Kim Rose toh nakichen ding ahithei poi," ati lhon in, Kim Rose toh kikhen dingin asol lhon tai. Ahinlah Sasang in Kim Rose alungset val jeh chun khen ding lung himhim agel thei pon. Achun le jo thusei chu akihetmosah jeng e. Phatseh tobang in aphoh jing lhon in Kim Rose toh kikhen dingin asol jing lhon tai. Hitia Sasang nu le pan Sasang aphoh jing lhon chu miho kamcheng a kon in Kim Rose in jong ana kijahdoh tan ahi. Kim Rose chun Sasang nu le pa thusei chu apona lheh in alainatpi lheh jeng e. Nikhat hi Sasang jong kigong in alungset Kim Rose kom chu ajon tai. Chuin Kim Rose in Sasang koma aseiyin, "Heu, eini kilungsetna vang alamlhung dingin jong katahsan tapoi," atin ahile Sasang adonbut in, "Ipi jeh in ong, ole kei sanga nalungset lengdang um hitam?" atin ahile Kim Rose in, "Heu, nachun le jo kamcheng ho kajahdoh a kon in lungnopna himhim kanei thei tapoi," atin. Alainat val jeh chun aban jong seibe thei louvin amitlhi akitheh tai. Chuin Sasang in alungset Kim Rose chu a-angkoi in aja, "Nao, kachun le jo jeh a idia nakisun lel ham? Kachun le jo ten ipi sei jongleu ken vang nahin khen deh ponge," atin alhamon e. Hiti chun khaobang thim thu asut lhon in, chun le jon ipi sei henlang thu lamleng ijat in tam jeng jongle lungtup molso te din akitem lhon e. Lhavah noiya chun kihom tho tah in thimthu alel lhon in phat che lam jong ahepha lhon tapoi. Jan kho asot val phat in Sasang in alungset Kimrose jah a aseiyin, nao, kingai lheh jongle hen jan kho jong asot val tan, kei che tange. Tukal in ana lungneo ji tahih o na, atin in lam jon in ache tai. Seingai louva Sasang um jeh chun anu le apan jan teng kholai a che ding jong aphal lhon tapoi. Phat tin le nitin in akivoppi lhon in, aphat tin in Sasang chu aphoh jing lhon tai. Akoma laitol lenga alungset Sasang ahung khah louhel phat chun Kimrose chu ase lung aleng in, alung in gel lou ding tin cheng agel tai. Ka u hi ipi jeh a hung ji lou ahitadem? Ole achun le jo lungdei lou kahi jeh ahi, eikhen got jeh a hung ji lou ahi jeng dem? Chomkhat ahung lou le bon hibang kingai jeh a eihin khen le vang kei hi ipi jong kati tadem, atin, se lungmong mon hinkho amang jing tai. Sun teng sun sot tuni lhum jou louvin, jan teng jan kho vah jou louvin lunghelnan adimset ji tai. Ni phabep jouvin adeilou pen a u Sasang a konin khenna lekhathot chu amu tai. Hiche lekhathot a chun hiti hin akisun e: Nao, nakoma kahin sei ding thu hi kasei nom lou pen le kajan mang dinga jong kana deilou hel chu ahi. Hijongle tuni khon vang nakoma khenna thim thu seilou thei chu kahi tapoi. Nahin lungset lheh inting, nahin ngai lheh jongleng, kasen katoi ja kona eihin khoukhah kachun le jo kamcheng jui lou thei kahi tapoi. Nao, eini themmo jong ahipoi, chule lungsetna lhinglou jong ahipoi. Chung Pathen janggop louvin joh gel mai hite. Vangse hinkho hi ila lo thei ahitapon, vangphatnan nahin jui jing mai hen. Nang jong nomin laidang leng inlang, kei jong tunia pat in kachun le jo lungdei in hinkho mang tange. Nao, ikilungsetna sunga kasuhkhel, kabolkhel ho le kei jeh a nagentheina jouse jong lungset in nei ngaidam in, igenthei thohna jouse hi khonunga ihamphatna ding joh himai tante, tia alungset Sasang khut jih asimdoh chun, sei ding le bol ding jong helouvin lhasetah in akap tai. He o, kagenthei hina Sasa, idinga kagenthei kibena ding bep ma kalungset e, neina tia, neina lhamon ham? Nadinga kalhinlelna le kasuhkhel ipi uma, tunia khenna thim thu nahin lel jeng hitam? Nagentheisah ponge, nakasah ponge neiti hilouva, idia tunia genthei thoh puma neikasah jeng hitam? He o, nangin neikhen inlang, neivailhah ta jongle chun, ken vang lungset sangpen a kahin lungset nahi jeh in, khen jong kahin khen jou deh pon, vailhah ding jong lungin kagel thei poi. He o, nang banga kalungset ding um kit mongmong ding hinam, atin, lhasetna mitlhi dimset pumin, sennao bangin akap tai. Jan sotsa mang jong jal thei louvin, a u Sasang ngainan lhasetna mitlhi tui bang alung tai. Ajalna khun chung le alukhap jong amitlhin achapkot soh jeng tan ahi. Jan sot nungin Kimrose jong kingaiton, O he, kahinkho hi iti hitantem? Gentheina jengin eibomin nopna himhim kamu jou poi. Hiti ding monga hi chung Pathen laitan kahim? Kalungset Sasang in la, kakhankho ding jong gel louvin samgi bang eikhen tan. Kei la ama ngaijin kamong jou pon, iti kakilhamon a kamaiya mitlhi hi kachul got ding hitam? Hitia hinkho gentheina jeng thoh sangin, kholsin kichang mai le kanom e, atin alainat val jeh chun alungin ajat jat agel tai. Achaichainan aman jong, kalungset ka u Sasang in bon kei khankho ding gel louva, achun le jo lung ahol joh le, ken ipi dia kakapipi nalai ding ham, atin alungset Sasang a dingin last letter ajih tan ahi. Hinkho dia kana gel, damsung hinkho dia kana deilhen pen kalungset he o Sang. Khen ding mong neiti ahile, genthei ken ipi ba kasei teitei ding ham? Nanopsahna ding le nakipana ding ahipou le, nangma lungdei bangin che mai tan. Mi bangin ching le them ana hileng, tunin khenna kolni vang soh ponte, atia ajih chun, alainat val jengin ahile alungin jong apo jou tapon, athujih ban jong ajih jom thei tapon, amoh kah jeng tai. He o, nachun le jo se lungmol jeh in tunin lomlou khenna chu asoh tai. Koiham asen ngaimil jou ding? Mil ding hah lheh jongle ile kalo thei tapon. Kachangin lunlhi pumin hinkho manging tin kilhem mai tange. He o, nang ana umlou ana hile chun, tunin nang ngaijin keima jong kap ponge. Kalunlhi jong long ponte. Ipi lom lom suhkhel bolkhel kaneija, hibang gentheina hi neipeh ham? Nang le na insung miten neibol gimnau vang alen e. Hijongle Hamjang phatnan joh hin nei mai tauvin. Neina angkoija nao kachun le ju ten ipi sei jongleu khen ponge, tia neina lhamonna kalungin alangin, lungtu a thimthu lelna mun ho le noma ilen lai ho lungmitlhan alange. He o, nang ngaija kakana mitlhi cheng ho hin na insung ham le vang nape tauhen atin, haithei louvin akap khovah hel tan ahi. Hiche nia kipat chun Kimrose in Sasang hin laipul dounan hinkho amangin, phat tinin adamlou abang jingjing tai. Sasang ten abolnau pohnat val jeh chun, lungset dang aneijin, ahinla Sasang alungset bangin jong alungset jou pon ahile, akipana jong ahi jou kit poi. Lungset dang anei jongle lamlhung jou deh louvin, akana bep ahi ji tai. Kum ni jouvin achun le ju lungdei in Sasang in ji anei tan ahi. Sasang ji nei jan chun Kimrose chu lhasetah in akap kit tai. Lamlhung jou lou ihi hitam? Lungtup molso jou lou ihi hitam? Ikilungsetna vang kadam sungin mil jou ponge. Kum ijat che jongle bang jou deh ponge. Kahinkho hi ahah in ana nge je. Nopna chang jou lou genthei kei hinkho vang, jan teng lunlhi longin sun teng se lunghel in jaitha kanem jinge. Noma len lai ni kangai je, hung kile kit o tia kou kit thei hile, nung kou kit ingting nomin leng tange. Ahinla tun vang khang kikhel in achesa phat ho chu jan mang bep asoh tai. Lunlhi puma nasen ngai kei neidalhah jeng hi nalung oimong hinam o? Iti mil tangem nang kangaina? Phat tin le nitin in kase lungin nalang jingin, nang ngainan kalunlhi alung longe. He o, angdang koijin molpang lep ta jongle chun, mil ni umpon ate. Noma len lai ni kase lungin mang jou ponte atin, koima hetpeh louvin akap khovah keijin ahi. Tuhin Sasang le asenji Chingboi in cha le nao jong anei lhon tan, ahinla Kimrose in Sasang ngainan hinkho amang jing nalai je. Noma len lai nikho ngaijin se lunghel pumin hinkho amang jingin ahi. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah hin ngai ho jouse chunga kipah thu kaseiyin, chule channel hi athah nalai ahin, nahung vahlut na masa pen ahi a subscribe nabol lou lai ahile, mabana jong imachal theina diuvin channel hi ngailutna neitah in subscribe jong nahin bolpeh un tia chaina pena kahin tem nahiuve. Kakipah e, damsel sel tauvin.